Aruba nos ta for di e area di Fisherman Hut. Pakiko nos ta aki? Paso ya caba pa varios dia diferente reclamonan, kehonan ta drentando na nos mesa di redaccion debi na un situacion hopi alarmante cu tin pa loke ta e personanan cu ta haci diferente watersport aki riba nos isla debi cu pa varios dia caba si no ta lunas ta haciendo yamada, nan ta na grito na e departamento concerni cu ta pa loke ta DAW. Atencion DAW! E caminda na momento cu nan ta drenta for di e T-kruising net pabou di e hotel conoci, nos no ta menciona su nomber, bay aden pa asina nan por sea baha nan boto of busca nan boto despues di un dia largo di tour cu nan a haci cu sea turistanan of localnan cu ta bin aki y disfruta di nos isla y mesora. Nan a bati alarma mirando cu ya caba ta varios di doñonan di boto aki a bira victima na momento cu nan ta sali cu e boto y e caminda e buraconan ta asina hundu cu e trekhaak ta dal cu consecuencia e ta kibra e bala, kibra for riba e bala cu ta wanta pa asina e pickup por sigui trek e bai cune of e pickup ta dal cu consecuencia ta kibra diferente di e shocksnan bou di e auto of kibra diferente lower arm of diferente ball jointnan bou di e auto y pesey mes nos ta aki awe mainta mirando cu nan a haci yamada na DOW, nan a manda carta, nan a pidi, nan a pidi, nan a pidi, pero te ainda niun contesta. Manera bo ta wak riba imagennan net nos tras, Net di un boto bahando na e momentonan aki, nos mes a wak na momento ku e boto no a kohe kaminda stret aki bai abou i a hasi ful un omweg, mirando ku e kaminda aki ta hopi malo. Ta hasi un yamada na DOW pa asina pasa aki duna atenshon na e watersportnan ku ta hasi uso di e pida aki pa sea baha nan boto, Hinka nan boto pa asina evita mas daño na nan pickup y nan trekhaak of nan boto cu na momento cu nan ta hink'e of sak'e pa nan tambe por gana un tiki cen pa asina pone pan riba nan mesa. Dewey please pasa aki tira un bista yena e buraconan pasobra e buraconan nan ta hopi hundu nan ta esa nan ta mira na ingles a booby trap. y cu consecuencia cu e tin daño na autonan. Manera bo ta wak, nos tras un pick-up hopi nobo pasando y e buraconan ta hopi hundo cu e tin cu ta hopi cauteloso pa asina e no daña tanto su pick-up y e boto y of e trekhaak cu e ta bisa ta lastra su tras. Ami ta Joshua Bryson pa 24 ora dot com, no lubida cu nos ta e prome den noticia.